yog puj thaub Nom Tuam lawm. Kuv hais ib zaj dab neeg qub puag thaum tej laus lub teb chaws xeeb txawm ntuj txawm teb raug los mus na. Ntuj thaum ub txiv nraug ntsuag, niam thiab txiv os tuag tag ces tshuav txiv nraug ntsuag ib leeg nyob, tsis muaj niam muaj txiv ces muaj ib hnub ces txiv nraug ntsuag mob mob sib sib yuag yuag plaub hau do tag ces tsis muaj leej twg los pab txiv nraug ntsuag los cawm txiv nraug ntsuag ces no zej zog leej twg los tsis hlub txiv nraug ntsuag ces muaj ib tug txawm hais rau txiv nraug ntsuag tias, Txiv nraug ntsuag, koj mus nug Yawm Saub mas koj tseem tshuav kwv tshuav tij hos. Ces nraug ntsuag xav xav ces nraug ntsuag thiaj li mus nug Yawm Saub hais tias, Yawm Saub, kuv niam kuv txiv tuag tag es tsis muaj niam muaj txiv es tsis muaj kwv muaj tij es txom txom nyem tag npaum li no es mob mob yuav tuag es tsis muaj leej twg ho pab muaj leej twg kho es hais tias kuv tseem tshuav kwv tshuav tij thiab no, uas yog kuv kwv kuv tij ho tseem nyob qhov twg? Ces Yawm Saub hais tias, Nraug ntsuag, koj tshuav ib tug tij laug nawb. Koj tshuav ib tug tij laug mas hu ua tij laug Kwv Kaus no mas nws tuag mus ua tsov lawm nawb. Mas nws yog koj tus tij laug niam txiv ib plab thooj hlab koom ntawv thooj tsev nyob thooj tsev nyob koom tsev txoos. Ces yug tau neb ob leeg ces koj tus tij laug Kwv Kaus los tuag, koj niam koj txiv los tuag tag tshuav koj ib leeg. Ces koj rov qab mus txog tsev no ces koj mus lawm puag nram tiaj os. Koj mus nram tiaj muaj ib tug tsab ntoo siab siab nyob nram tiaj mas koj mus nce tus tsab ntoo ntawd lawm puag saum ntsis ntoo mas koj tuaj saud hu hais tias, Tij laug Kwv Kaus, niam thiab txiv tuag tag es kuv mob mob es zoo hais tias yog kuv niam kuv txiv yuav los yuav nyuj dab no es koj los nrhiav nyuj es ua nyuj dab rau niam thiab txiv seb kuv puas zoo os no ces koj tij laug Kwv Kaus mam los pab koj nawb. Ces nraug ntsuag rov qab los txog tsev ces nraug ntsuag txawm mus nce puag nram tsob ntoo siab siab ces nraug ntsuag txawm mus hu hais tias, Tij laug Kwv Kaus, koj nyob qhov twg? Niam thiab txiv tuag tag, niam thiab txiv yuav noj yuav haus, niam thiab txiv mob mob, niam thiab txiv los ua mob ua ntsaj rau kuv, koj nyob qhov twg koj los pab nrhiav nyuj los ua dab rau niam thiab txiv. Mlaus puag tim roob tuaj. Nraug ntsuag rov qab, Tij laug Kwv Kaus, koj nyob qhov twg os? Puas yog koj niam thiab txiv yuav yuav nyuj dab es koj los nrhiav nyuj dab es los ua dab rau niam thiab txiv seb kuv puas zoo es tsis muaj leej twg hlub tsis muaj leej twg pab kuv os. Mlaus nram kwj ha tuaj. Nraug ntsuag rov qab, Tij laug Kwv Kaus, koj nyob qhov twg? Koj los pab kuv, los pab nrhiav nyuj ua dab rau niam thiab txiv seb kuv puas zoo os. Mlaus no hauv qab ntoo. Ces nraug ntsuag rov qab tias, Tij laug Kwv Kaus, puas yog koj? Koj los quaj quaj los txog koj es puas yog koj? Ces tij laug Kwv Kaus txawm teb nraug ntsuag kiag hais tias, Me kwv nraug ntsuag, yog kuv. Tij laug Kwv Kaus txawm hais rau nraug ntsuag hais tias, Me kwv ntsuag, koj daws koj txoj siv nawb. Koj daws koj txoj siv es koj muab koj khi koj khov rau saum koj es kuv mam tawm es kuv cev ntxhov ntxhov mog, ib tsam kuv tawm es koj ho ceeb koj ho ntshai. Koj khi koj khov khov rau saum koj es kuv tawm yog koj tsis ntshai no ces koj mam nqis los wb mam tham. Ces nraug ntsuag txawm hais tias, Tij laug, yog koj tiag tiag kuv twb mus nug Yawm Saub, Yawm Saub yeej hais tias yog koj tiag tiag koj txawm mus ua dab ua tsov lawm los kuv yeej tsis ntshai koj, rau qhov tias yeej niam thiab txiv yeej yug tau wb ob leeg xwb no ces koj tuag mus ua dab ua tsov los kuv tsis ntshai, tsuas yog koj yog kuv tij laug tiag tiag ces kuv yeej tsis ntshai koj. Ces tij laug Kwv Kaus txawm tias, Me kwv ntsuag, tsam koj ntshai ne, kuv tsis ntshai os. Ces tij laug Kwv Kaus tawm plaws tom qhov do tib tug txiv tsov mas loj li loj txaij nraug kha taub hau luaj miaj loos os. Tib tug txaij nraug kha ces loj li loj ces qhov ncauj phwj zuav ces nraug ntsuag ntshai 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 ces nraug ntsuag tshee plam tes plaws pob saum ntsis ntoo poob nrov voog los lawm lauj. Ces tij laug Kwv Kaus tib yam mus khawm nkaus txais nkaus tau nraug ntsuag puag ntawm xub ntiag ces nraug ntsuag xav hloov kiag tuag kiag lauj. Tij laug Kwv Kaus tuaj pem tshuab tuaj nram tshuab, nraug ntsuag rua hlo qhov muag tuaj. Ces nraug ntsuag ciaj kiag rov qab los ces plhws plhws nraug ntsuag taub hau ces nraug ntsuag thiab tij laug Kwv Kaus ces sib qawg quaj sib qawg quaj, quaj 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 tag, ces mam sib tham ces tij laug Kwv Kaus mam hais rau nraug ntsuag tias, niam thiab txiv yug tau wb ob leeg es kuv tuag mus ua dab ua tsov lawm es niam thiab txiv yuav tuag tag tso koj pov tseg, koj txom txom nyem koj mob mob tag npaum li no ces niam thiab txiv yuav yuav nyuj dab no ces cia kuv mam mus nrhiav nyuj los ua nyuj dab rau niam thiab txiv kom koj zoo. Ces tij laug Kwv Kaus thiab nraug ntsuag nkawd txawm nyob nram tiaj tsob niag ntoo ces tij laug Kwv Kaus txawm mus qaws tau ib lub niag yim tauj coj los ua ib lub niag tsev pheeb suab ces ob kwv tij nyob hauv ces tij laug Kwv Kaus hais rau nraug ntsuag tias, nraug ntsuag, koj nyob es kuv mus nrhiav nyuj los ua dab rau niam thiab txiv. Ces tij laug Kwv Kaus txawm mus nram Nplog ces mus tom tau ib tug heev nyuj loj loj kwv los. Tom tau Nplog ib tug heev nyuj kwv los ces coj los txog ces coj los ua dab rau niam thiab txiv tag ces nraug ntsuag zoo lauj. Nraug ntsuag zoo ces tij laug Kwv Kaus txawm hais rau nraug ntsuag tias, me kwv ntsuag, koj yog neeg es kuv yog tsiaj na, wb nyob tsis tau ua ke, es koj rov qab mus nyob lawm pem zos. Ces nraug ntsuag tsis kam lawm lauj. Nraug ntsuag tias, tij laug, koj txawm yog dab yog tsov los koj twb yog kuv tij laug kuv tus aib ces koj mus twg kuv mus twg, kuv tsis rov qab lawm, kuv mus los tsis muaj leej twg hlub kuv. Ces tij laug Kwv Kaus quaj quaj ces tij laug Kwv Kaus xav xav tag ces tij laug Kwv Kaus tias, me kwv ntsuag, yog koj quaj tag npaum li koj ces ua li koj hais, kuv mus twg los koj mus twg no no ces koj rov qab lawm pem zos, koj mus ntaus ib rab ntaj kom loj loj na. Koj mus ntaus ib rab ntaj kom muaj ib daj kom lub plab dav li ib xib, koj hov ntse ntse ua ib tug ko zoo zoo tuaj, kuv coj koj wb mus txeeb teb txeeb chaw mas wb thiaj mus nyob tau ua ke. Yog kuv mus xwb mas tsis muaj dab tsi, tab sis koj yog neeg ces koj nrog kuv mus ces ib tsam ho muaj qhov xav xeeb rau koj, es koj mus nrhiav ib rab ntaj tuaj wb mam mus. Ces nraug ntsuag rov qab los hlawv tsuag tsuag tau ib co theev ces nraug ntsuag los ntaus tau peb hnub tau ib rab ntaj, ho muaj ib dag os, hov ntse ntse dawb paug zuag plias ntaus roj ntaus lees ces nraug ntsuag tuaj txog ces tij laug Kwv Kaus txawm hais rau nraug ntsuag tias, me kwv ntsuag, wb lawm pog tim lub zoov loj loj dub dub tid nawb, es wb mus ntaus teb ntaus chaw mus txeeb teb txeeb chaw rau wb nyob mas koj thiaj mus nrog kuv nyob tau. Ces nraug ntsuag tias ua li ces koj los saum nraub qaum es kuv ev koj ces nraug ntsuag caum ya rau saum tij laug Kwv Kaus nraub qaum saum tsov nraub qaum ces nkawd mus txog tim lub roob me nruab nrab pom ib tug hneev tsov luaj nkaus li tus hneev aub. Tij laug Kwv Kaus tias, txog no muaj ib tug tim tswv nyob qhov no koj nkaum es cia kuv ntaus lub teb chaws no rau wb nyob. Ces nraug ntsuag nkaum ces tij laug Kwv Kaus nyooj qeeg nkaus ib suab ces tus tsov me ntawd nyooj qeeg nkaus khiav loo los txog ntua tij laug Kwv Kaus tib kaug nchov thov tom kiag tuag muab noj tsuag tsuag tag muab ib ceg los ua rau nraug ntsuag noj tag. Ob tug kwv tij ho mus dua. Ob tug kwv tij ho mus mus txog ib lub roob mus pom ib tug hneev tsov luaj nkaus lub tais thab ham. Tij laug Kwv Kaus hais tias, me kwv ntsuag, tus no yog ib tug tim tswv txwv xeeb kav lub roob no thiab, es koj nkaum na es kuv txeeb lub roob no rau wb nyob thiab. Ces nraug ntsuag nkaum kiag tom hav nroj ces tij laug Kwv Kaus nyooj lawv qeeg nkaus ces tus tsov me ntawd nyooj qeeg nkaus tom roob los txog ntua tij laug Kwv Kaus thiab tus tsov ntawd tsib mos ntiag tom kiag tuag kiag. Tij laug Kwv Kaus muab noj tsuag tsuag tag muab ib qho los ua nraug ntsuag noj tag. Tij laug Kwv Kaus hais tias, nraug ntsuag, me kwv ntsuag, wb ho rov lawm pog tim lub roob tid thiab. Ces ho mus mus txog tim ib lub roob os, pom ib tug hneev os, luaj nkaus ntim thav vas, luaj nkaus li tij laug Kwv Kaus tus lawm lauj. Ces tij laug Kwv Kaus txawm hais li no rau nraug ntsuag, me kwv ntsuag, tus no yog tus tim tswv kav lub roob no thiab na, tus no thiab kuv ces sib luag zos na, wb zog sib luag zos na. Kuv muab kuv tus hneev taw piv nws tus ces dhos daws. Ces koj khawb ib lub qhov na, koj khawb ib lub qhov es koj nkaum. Es tus no los yog tias kuv thiab nws sib ntsuas zog, yog tias koj ntsia ntsoov yog thaum twg kuv ntxeev pho peb zaug rau hauv lawm ces zaum thib peb nws ntxeev hlo tuaj saud ces koj tawm plaws tib ntag rau koj pab kuv mas kuv thiaj yeej na. Yog kuv tsis yeej ces wb tsis tau teb chaws nyob. Ces nraug ntsuag thiaj li khawb tso tso tau ib lub qhov ces tij laug nkaum kiag hauv ces tij laug kwv kaum nyooj lawm ces nyooj qeeg nkaws tom roob los ces los txog ces luaj nkaus tij laug kwv kaum tiag lauj. Ces ob tug sib mos ntiag, tij laug kwv kaum ntxeev npho sab hauv, nws ntxeev npho sab saud, ntxeev npho sab hauv ob zaug tij laug kwv kaum tib kaug nco tog tuag kiag thiab. Tij laug kwv kaum muab noj tag ib ceg lawm xwb ces muab ib qho ua rau nraug ntsuag noj, noj tag ces ob tug nyob nyob ntawd tau muaj ob peb hnub, tij laug kwv kaum hais tias, Me kwv ntsuag, wb ho lawm pem tim lub qab tsuas daj loj loj lub roob tid, mas tshuav ib tug tim tswv nyob tid thiab, wb mus ntxeeb lub teb chaws tid ces wb yuav mus nyob tid mas wb thiaj nyob tau kom deb Hmoob deb neej me ntsis. Ces nraug ntsuag thiab tij laug kwv kaum nkawd mus txog tim lub roob lub qab tsuas loj loj zauv nuj xiab qab tsuas daj ces ua ciav mus pom ib tug hneev tsov luaj nkaus lub vab tshaus loj heev lauj. Ces tij laug kwv kaum txawm hais rau nraug ntsuag tias, Me kwv ntsuag, tus no yog peb yog me tsov nyob rau zauv nuj xiab nuj txeeg, tus no yog tus tim tswv tsov loj tshaj plaws huab tais tsov nyob lub ntiaj teb lub roob no na. Mas tus no mas kuv zog tsis luaj nws li lawm na. Mas koj khawb ib lub qhov, koj khawb ib lub qhov mas koj zaum ze ze kuv, yog tus kuv nyooj lawm es nws thiaj lees nrog los txog es wb sib mos ntiag ntag, ces yog kuv ntxeev npho tuaj hauv qab ces koj tawm plaws pab kuv na mas wb thiaj li tau lub teb chaws no nyob. Kuv yeej tus no thiab ces tag tus no lawm. Ces nraug ntsuag tias, Ua li mas tij laug. Ces npaj no ces nraug ntsuag khawb tsuag tsuag ib lub qhov, nraug ntsuag nkaum ces nraug ntsuag nyooj lawm, tij laug kwv kaum nyooj lawm qeeg nkaus ces tus huab tais tsov ntawd nyooj qeeg nkaus hmab nplooj ntoos mas qaug pes lais tiaj lees tom roob los txog ces niag loj tag kev nkaus tiag lauj. Ces los txog ntua ces tij laug kwv kaum teb mos yos tus huab tais tsov ces huab tais tsov mos yos tij laug kwv kaum, tij laug kwv kaum ntxeev npho tuaj hauv qab lawm. Ces nraug ntsuag tawm plaws tib ntag tsov nraub qaum tu nrho nruab nrab mus tib suam tij laug kwv kaum plab me ntsis tsov tuag kiag. Tij laug kwv kaum ntxeev npho tau tuaj sab saud, tij laug kwv kaum, Me kwv ntsuag, zoo qhov koj pab tha koj pab yeej kuv, yog koj tsis pab tau kuv zaum no ces kuv tuag ces koj txom nyem. Ces ua ciav tsab ntaj hlais tij laug kwv kaum plab me ntsis. Nraug ntsuag tias, Tij laug, raug koj me ntsis sav, tsis ntshai tsis ntshai, raug kuv me ntsis. Ces tij laug kwv kaum nti kiag ob ncaug pleev cuag qhov nyuag hniav ntaj rau tij laug kwv kaum zoo. Ces tij laug kwv kaum thiab nraug ntsuag nkawd txawm mus nyob rau ib lub qab tsuas daj loj loj. Ces nyob nyob tau ob peb hlis ces tij laug kwv kaum txawm hais rau nraug ntsuag tias, Me kwv ntsuag, koj puas nyiam kawm qeej? Ces nraug ntsuag hais tias, Ab tij laug, zoov num xiab es me kab me noog quaj ntsuag qes tsis hnov ib tug neeg ua suab sab qhov twg es kuv yuav cas mus kawm qeej. Yog koj nyiam kawm qeej no ces kuv mam nrhiav neeg qhia qeej rau koj. Ces nraug ntsuag tias, Kuv nyiam kawm hos. Yog li koj nyob twj ywm hauv tsev na, koj nyob twj ywm hauv tsev, kuv mus nrhiav neeg tuaj qhia qeej rau koj. Ces tij laug kwv kaum los pem tim Hmoob zos ces xeev laus hauv zos tus tub ntxawg txawj txawj qeej mas niaj hnub mus tom teb mas xyab qeej lias taug kev mas qeej nrov hais dam ua lub nrhiav taug kev. Ces tij laug kwv kaum mus nkaum ntawm qaum kev ces tub ntxawg tshuab tshuab qeej noj tshais tas tuaj mus tom teb. Ces ev lub kawm tuaj txog tom kev ces tij laug kwv kaum tib plhaw khawm nkaus tub ntxawg ces muab tub ntxawg ev kiag nraum nraub qaum kev khiav los rau pem tim lub zoov nuj xiab qab tsuas daj lawm lauj. Ces muab tub ntxawg ev ev los txog ces txog tim qab tsuas daj ces tub ntxawg xob laus tub ntxawg tsis nco qab lawm ces tso plhuav tub ntxawg ces tij laug kwv kaum tso plhuav tub ntxawg ces tub ntxawg tsis hnov lauj. Ces tij laug kwv kaum tuaj pem tshuab tuaj nram tshuab, tub ntxawg rua hlo qhov muag pom dheev tij laug kwv kaum, tub ntxawg rov qab tuag ntais lawm. Tij laug kwv kaum tuaj nrad tshuab tuaj pem tshuab rua hlo qhov muag pom dheev tij laug kwv kaum rov qab tuag ntais lawm. Tij laug kwv kaum rov qab tuaj nrad tshuab tuaj pem tshuab rua hlo qhov muag tij laug kwv kaum tib plhaw tom tog tsua lawm. Tub ntxawg sawv los mos mos qhov muag sawv los ces ntxhua ntsuag zaum tib pob ceb ceb muag. Tub ntxawg tias, Npawg, cas koj ho nyob qhov no? Nraug ntsuag tias, Npawg, kuv yeej nyob qhov no ho, kuv vaj kuv tsev yeej nyob qhov no. Ua koj nyob qhov no es twb muaj ib tug tsov loj loj tom kuv es kuv los qhov no cas ho tsis tom koj? Tus ntawd yog kuv tij laug xwb os npawg, tus ntawd yog kuv tij laug xwb. Ub, yog koj tij laug no, koj hu kom los soj. Yog koj tsis ntshai no kuv mam hu kom nws los mas. Kuv tsis ntshai lawm, yog koj yeej qhia tias yog koj tij laug es tsis tom kuv lawm no kuv tsis ntshai lawm. Ces nraug ntsuag mas tias, Tij laug, npawg tsis ntshai koj lawm no es koj tawm los. Ces tij laug kwv kaus mam tawm los tib tug tsov loj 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 ces los txog ces tij laug kwv kaus mam mus khaws tau ib lub niag qos npua coj los hu hu tub ntxawg plig tag ces tub ntxawg qhia qeej rau nraug ntsuag lauj, qhia qhia qeej rau nraug ntsuag ces ua ciav nraug ntsuag txawj txawj qeej lawm ces qhia tag tub ntxawg cov qeej rau nraug ntsuag ces tij laug kwv kaus mam hais rau tub ntxawg tias, Me tub, koj qhia qeej rau kuv tus me kwv ntsuag tau npaum li no hli, tus kwv ntsuag txawj qeej tag lawm ces kuv xa koj rov qab mus rau koj niam koj txiv. Ces tij laug kwv kaus mam ev tub ntxawg rov qab los mus rau tim zos ces mam tso tub ntxawg los mus tom zos rau tub ntxawg niam tub ntxawg txiv ces nraug ntsuag txawj txawj qeej lawm lauj. Ces tij laug kwv kaus mam hais nraug ntsuag tias, Me kwv ntsuag ntsuag, koj puas xav yuav poj niam? Ces nraug ntsuag hais tias, Tij laug, kuv xav ho, kuv txom nyem kuv tsis muaj cuab muaj yig, kuv xav yuav ho. Tij laug kwv kaus mam hais rau nraug ntsuag tias, Yog koj xav yuav no no ces kuv nrog koj mus na, kuv ua koj luag, kuv nrog koj mus wb lawm pog tim Hmoob zos. Mas Hmoob zos mas muaj ib lub zos loj loj mas muaj xeev laus hauv zos, muaj xeev laus qab zog, xeev laus qab zog muaj xya leej ntxhais, muaj ib leeg ntxhais ntxawm zoo nkauj. Xeev laus hauv zos kuj muaj xya leej ntxhais, muaj ib tug ntxhais ntxawm zoo nkauj. Koj mus xyuas xeev laus hauv zos thiab qab zog ob tug me ntxhais ntxawm no seb koj nyiam tus twg no ces mam mus yuav tus ntawd rau koj. Ces nraug ntsuag tias, Tij laug, ua li los ua li. Ces coj nraug ntsuag los txog tim zos ces nraug ntsuag mus saib tag ob tug hluas nkauj ntawd tus twg los zoo ib yam. Ces nraug ntsuag los tias, Tij laug, ob tug hluas nkauj ntawd tus twg zoo ib yam. Yog li no koj sim mus thab kom luag seb koj nyiam tus twg dua. Ces nraug ntsuag nqa rab qeej ces nraug ntsuag los hais li cas los tsis teb, hais li cas los tsis luag. Nraug ntsuag los tshuab qeej, nraug ntsuag los rau nram hauv pem hauv zos, nraug ntsuag tshuab qeej, nraug ntsuag tawg dhia tawg dhia tawg dhia los hluas nkauj tsis luag li, ntxawm tsis luag li. Nraug ntsuag tso ib paus pleb no ces ua ciav ntxawm luag nyav tuaj no, ntxawm los hniav dub dub, ntsuag tsis nyiam. Ntsuag rov qab los txog nraug tias, Ab tij laug, zoo nkauj kawg lawm ntag xeev laus hauv zos ntxhais ntxawm os. Tab sis kuv mus hais li cas los tsis teb kuv li, kuv niag khaub khaub hlab pem pem ces tsis teb kuv ces kuv mus dhia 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 qeej los tsis luag. Kuv tso ib paus no luag ntxhi tuaj na los hniav dub dub kuv tsis nyiam. Yog li no koj mus lawm nram xeev laus qab zog, koj ho mus xyuas ntxhais ntxawm qab zog. Ces ntsuag thiaj ho mus saib xeev laus qab zog tus ntxhais ces ua ciav ib yam li tus pem thiab, ntsuag mus hais li cas los tsis teb, hais li cas los tsis tham. Ces ntsuag mam nqa qeej mus ces ntsuag mus tshuab qeej os, tag zej tag zog tuaj saib ntsuag tawg qeej. Ntsuag tawg dhia tawg dhia tawg dhia tsis luag thiab. Ntsuag tso ib paus pleb no ces ua ciav luag ntxhi tuaj los hniav dawb paug ces ntsuag nyiam lauj. Ces ntsuag tsum ces ntsuag los tias, Tij laug, kuv nyiam ntxawm xeev laus qab zog ntxhais nkauj ntxawm. Ces tij laug kwv kaus tias, Me kwv ntsuag, yog tsuav yog koj nyiam lawm ces wb rov qab mus tsev. Ces nraug ntsuag thiab tij laug kwv kaus nkawd rov qab los tsev ces los txog tim qab tsuas ces tij laug kwv kaus txawm hais rau nraug ntsuag hais tias, Me kwv ntsuag, yog koj nyiam lawm no ces koj nyob kuv mam mus yuav los rau koj na. Ces nraug ntsuag tias, Ua li mas. Ces tij laug kwv kaus rov qab mus tim Hmoob zos lauj. Rov qab mus txog tim Hmoob zos ces nyob nyob qaib qua, qaib qua ntsuag qees ntxawm sawv ua tshais ces tij laug kwv kaus mus nyob ntawm qaum qhov rooj ze ze ntawm ib sab qhov rooj ces ntxawm sawv los rauv taws ces ntxawm tawm tuaj nqa taws mus rauv ces tij laug kwv kaus tib plhaw khawm nkaus ntxawm rau nraum nraub qaum ces tij laug kwv kaus tib kaug ib niag mos aub tuag kiag muab noj tsuag tsuag tag, muab cov niag hnyuv kauj kiag tso ntawm qhov rooj. Tij laug kwv kaus muab ntxawm ev khiav khiav los lawm lauj. Ces ua ciav kaj ntug os, niam thiab txiv sawv no cas tsis pom rauv taws. Nrhiav seb tag kis no tsis pom me ntxawm sawv rauv taws yog dua twg lawm. Sawv no ua txiav hneev tsov lag laig os, pom ib kauj hnyuv nyob ntawm qhov rooj ces Xeev Laus qab zog mam qw zej qw zos tuaj tias tsov tom ntxawm lawm lauj. Ces zej zog mam tuaj nrhiav tuaj tua phom ncig qab zej hauv zos pig pig paj paj ces tsis pom hneev tsov log laig ces, kuv tus ntxawm ces ua tsov qub tsov quav lawm lauj. Ces tij laug Kws Kaum muab ntxawm ev khiav khiav los tso plhuav rau tim qab tsuas. Tij laug Kws Kaum tuaj nrad tshuab tuaj pem tshuab, ntxawm tuag hlo qhov muag ntsia pom tij laug Kws Kaum ntxawm rov qab tuag ntais lawm. Tuaj nrad tshuab tuaj pem tshuab rua hlo qhov muag pom dheev tij laug Kws Kaum ntxawm rov qab tuag ntais lawm. Tuaj nrad tshuab tuaj pem tshuab, ntxawm rua hlo qhov muag tij laug Kws Kaum tib yag tom twg tsua thiab. Ua ciav ntxawm sawv tsees los pom nraug ntsuag zaum tib pob xwb. Ntxawm hais tias, leej nus, cas koj ho nyob ntawm koj? Kuv vaj kuv tsev nyob no, kuv nyob no. Ua, koj cob ntawm koj, ib tug tsov twb tom kuv twb ev kuv los ne, cas ho tsis tom koj? Tus ntawd yog kuv tij laug xwb ne. Yog koj tij laug xwb, es tus ntawd twb tuaj tom kuv tim zos ev los ne, tom tim zos ev los los yog kuv tij laug coj koj los xwb as. Yog li hu kom koj tij laug los, yog koj tij laug no kuv tsis ntshai lawm. Tsam koj ntshai ne kuv tsis ntshai lawm. Ces nraug ntsuag mam tias, tij laug, koj los ntxawm tsis ntshai koj no. Tij laug Kws Kaum mam tawm tom twg tsua los ces mam los plhws plhws ntxawm taub hau tag ces los khaws ib lub niag txiv qos npua los hu hu ntxawm plig tag ces tij laug Kws Kaum thiaj mam hais rau ntxawm hais tias, me ntxawm, hais rau koj, kuv me kwv ntsuag txom txom nyem es kuv tuaj yuav koj rau me ntsuag ntsuag xwb, tsis yog kuv tom koj nawb. Es coj koj los nrog me kwv ntsuag ua neej xwb. Ces ntxawm quaj quaj tag ces nraug ntsuag thiab ntxawm nkawd nyob nyob ces ua ciav muaj ib tug me nyuam tub twb loj zaum nkag kawv ko ces ntxawm thiab ntsuag nkawd niaj hnub mus ua teb, niaj hnub nrog tsov nyob ces tsov niaj hnub mus tom qaib tom npua puag tim Hmoob tej zos kwv los rau lawv noj ces zaum no Hmoob paub tias nkawd nyob muaj chaw lawm lauj. Ces tij laug Kws Kaum txawm hais rau nraug ntsuag tias, me kwv ntsuag, tsam no Hmoob paub wb chaw nyob lawm ces kuv yog tsov kuv nyob tsis tau na. Es niam ntxawm neb nyob qhov no, es kuv yuav mus nyob lawm puag tim tsob niag faj khaum loj loj tid. Es kuv mus nyob tim tsob niag faj khaum tid es neb nco ntsoov os, neb nco ntsoov ntsia, hnub twg xiab 20 no ces neb ho ntsia tsob ntoo thaum twg nplooj daj no no ces neb tuaj xyuas kuv na, es neb thiaj pab tau kuv es neb thiaj tsis txom nyem. Ces ntsuag quaj quaj tias, tij laug, peb lam nyob. Tij laug Kws Kaum tias, me kwv ntsuag, neb yog neeg kuv yog tsiaj, kuv nrog neb nyob tsis tau es neb nyob, cia kuv mus nyob kuv ib qho kuv mam khwv rau neb noj xwb. Ces ntsuag nkawd niaj hnub tawb me nyuam, tij laug Kws Kaum mus nyob tim tsob niag ntoo lawm ces nkawd niaj hnub tawb me nyuam niaj hnub ua teb tsis nco qab ntsia ces ua ciav muaj ib hnub ntxawm tawb tawb me nyuam ntxawm ntsia no tsob nplooj twb nplooj daj daj, tsob niag faj khaum nplooj daj daj twb zeeg yuav tas. Ces ntxawm mam tias, ua, nraug ntsuag, txiv laus twb hais tias kom wb nyob wb nco ntsoov ntsia tsob ntoo es thaum twg nplooj daj no ces wb mus xyuas txiv laus no, cas wb tsis nco qab ntsia cas tsob ntoo twb nplooj twb daj twb zeeg nplooj yuav tas, wb cia li mus tam sim no mus xyuas txiv laus seb txiv laus ua cas lawm. Ces ntsuag mam nco ntsoov ntsia ces ob tug mam khiav tom teb los ces ob tug mam tsoo mus ces ua ciav mus txog no, tij laug Kws Kaum mus tom Hmoob nyuj ces Hmoob caws phom raug tij laug Kws Kaum, ces tij laug Kws Kaum los pw rau hauv tsob nyuag faj khaum ntoo yoov ua ua kas rau tij laug Kws Kaum yuag yuag pw tib pob plaub rov tag. Ces ntsuag mus khawm nkaus ces ntsuag quaj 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 ces tij laug Kws Kaum los quaj quaj rau ntsuag ces tij laug Kws Kaum tias, me kwv, neb tsis noj lus neb tsis mloog lus, kuv twb hais neb hais tias thaum twg tsob ntoo nplooj daj neb tuaj neb thiaj pab tau kuv no, tsam no neb tuaj lig heev lawm ces neb pab tsis tau kuv, ces kuv yuav tuag na, kuv mus tom Hmoob nyuj es Hmoob caws phom, phom raug kuv ces kuv los ntaug ntoog tsis pom neb tuaj kho neb tuaj pab kuv ces tsam no kuv yuav tuag ces Hmoob yuav taug qab tuaj na. Hmoob yuav taug qab tuaj ces hnub no Hmoob tuaj lawm na. Ces neb taug qab tuaj, Hmoob taug qab tuaj ces ib ntsis Hmoob tuaj Pom kuv ces Hmoob tuaj loos phom pij poog rau kuv, kuv tuag ces nej khiav nkaum na, nej khiav nkaum es thaum twg yog Hmoob tuaj loos kuv tuag lawm no ces nej ua txuj tho tho kev ces nej ua txuj los txog ces nej ua txuj hais rau Hmoob hais tias, Au, cov kwv tij, cas nej tua tau tus niag zoo tsiaj os no ces Hmoob yuav cem li cas los kav liam, neb kav tsij nrog Hmoob cem cem kuv tas ces thaum twg Hmoob yuav phais kuv ces neb thov Hmoob hais tias yog Hmoob kam no no ces neb thov kuv lub taub ntswg thiab thov kuv cov xib tes xib taw thiab kuv tus ko tw es neb nqa coj mus ua tshuaj es Hmoob muab nqaij rau neb, neb txhob yuav na, es neb thov kuv lub taub ntswg thiab thov kuv cov xib tes xib taw thiab kuv tus ko tw es neb nqa mus ua tshuaj xwb no ces neb ev rov qab na. Ces ntsuag quaj quaj quaj, ntsuag twb yog xab laus ntsuag twb yog tuag ces ua ciav Hmoob tua phom pij pij paj paj, Hmoob kwv ntshov tsuam tuaj tiag lauj. Ces tij laug kws kaus tias, Me kwv ntxawg, neb khiav nkaum na. Ces Ntxawm thiab nraug ntsuag nkawd khiav kiag nkaum pem hav zoov ces Hmoob tuaj txog tij laug kws kaus khiav tsis tau lawm ces Hmoob tuaj loos phom pij paj rau ces tuag lauj. Tij laug kws kaus tuag ces ntsuag quaj quaj tag ces ntsuag mam rho riam rho txuas ces ntsuag thiab Ntxawm nkawd mam ua txuj tho kev ruj rhuav ruj rhuav los txog. Au, cov kwv tij, cas hnov nej tua tua phom wb tuaj xyuas teb lawm has. Hnov nej tua tua phom wb los xauj nej, nej tua tau tus niag zoo tsiaj os yuav. Ces Hmoob teb nraug ntsuag tias, Nyiag tsov tom no mas phem tsis phem os leej npawg. Muab peb nyuj peb twm tom tag tuag tu noob. Peb caw phom raug es peb taug taug tau ob peb hnub no peb nyuam qhuav taug cuag no peb twb muab loos tuag lawm. Yog cas yuav siab phem luaj, yuav tom nej tej nyuj tej twm tua tas lawm os. Zoo qhov nej ho muab tua tau lawm los mas nyaj yuav tsis tom ntxiv los? Tsis tom lawm mas tsov ces thaum mas muaj coob coob tag cas cia li tsis pom tas lawm ces tshuav niag no pheej tom peb nyuj peb twm, npaj no tua nyuag no ces nyaj yuav tas lawm. Ces ob niag nraug ntsuag nkawd zaum ntsia Hmoob phais ces, Pab peb phais os, pab peb phais, muab ib qho nqaij neb mus noj. Ntsuag tias, Ua li mas nej kav tsij phais, wb zaum ntsia nej phais. Ab, cov npawg, nej tua tau niag zoo tsiaj yam nyuag tsiaj no muaj tsawg tsawg es yog nej kam no ces thov lub taub ntswg thiab thov cov nyuag taub teg taub taw thiab thov nyuag ko tw rau wb nqa mus ua tshuaj. Ub yus, kam kawg los, cas yuav tsis kam na, yog neb yuav neb los hlais neb os. Ces Ntsuag mam rho loo riam los hlais lub taub ntswg, hlais tej xib tes xib taw, Ntsuag muab niag ko tw txiav tso hauv kawm. Hmoob phais os, npawg, nrog peb phais ev qho nqaij mus noj. Tau lawm, wb niag nyob deb deb thiab wb niag tsis xis nqaij tsov, wb yeej ib txwm tsis noj nqaij tsov ces wb tsis tu siab os, es nej phais wb yuav mus tsev. Txhob txhob Ntsuag nkawd, yog li ces txawm nqa ib daig nqaij mus, Ntsuag nkawd tsis nqa. Ces Ntsuag nkawd los ces thaum tij laug Kwv Kaum yuav tuag ces Hmoob yuav tuaj ces tij laug Kwv Kaum hais rau Ntsuag tias, Me kwv Ntsuag, yog kuv tuag lawm, Hmoob tuaj phais kuv, kuv tuag lawm ces neb rov mus txog tsev ces neb txhob nyob lawm na, neb rov qab lawm tim zos, neb mus caum niam tais yawm txiv lawm tim xeev laus lawv zos, neb mus nrog Hmoob nyob nrog zej nrog zos, neb nyob tsis tau hav zoov lawm. Ces Ntsuag thiab Ntxawm nkawd ev cov ko tw thiab ev cov taub teg taub taw tsov ces nkawd los txog tim qab tsua ces nkawd coj los txawb ntawm qab tsua ces nkawd los pw ib hmos kaj ntug. Tag kis rov qab mus xyuas cov taub teg taub taw no, ua cas ib co nyiaj cov kub ntau ntau ntws lug xwb lauj, tsis yog nim no taub ntswg tsov, tsis yog ko tw tsov, tsis yog tes taw tsov lawm ces Ntsuag nkawd mam muab cov nyiaj cov kub ntawd coj los ntim rau hauv kawm ces Ntsuag thiab Ntxawm nkawd mam sau nra los tim zos lauj. Ces ua ciav nkawd los txog tim zos no has, tab tom xeev laus lawv tseem tso Ntxawm plig, los tso Ntxawm plig ces Ntxawm mus thov lawv xeev laus nkawd tsev so tias, Thov nej tsev so. Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv tias, Ab, peb niag Ntxawm mus ua tsov qub tsov quav tau ob peb xyoos no es peb tseem ua plig no, peb ua dab ua qhua, nej mus nyob tom peb lub niag qab txhab os. Ces Ntxawm thiab Nraug Ntsuag nkawd mus cheb cheb tom niag qab txhab ces nkawd mus nyob tom qab txhab ces lawv tso Ntxawm plig ces ua ciav Ntxawm cov niam hluas, muaj ob tug niam hluas twb yog tiav hluas nkauj tuaj mus ntsia pes tsawg los yog Ntxawm. Mus txog Ntxawm muab nqaij rau noj, Ntxawm quaj quaj, Ntxawm muab cev nqaij rau noj, Ntxawm dua ncej puab qaib cev rau. Ces ob niam hluas ntsia ntsia tas, niam hluas rov qab mus txog tsev ces ob niam hluas mus qhia niam xeev laus tias, Niam, ob niam txiv Hmoob nyob tom qab txhab tod, tus txiv zoo zoo nraug tab sis tus niam mas zoo nkaus peb tus Ntxawm tiag. Niam xeev laus tias, Hau, Nej niag ntxawm es twb ua tsov qub tsov quav es peb tseem tab tom tso plig me na, ntxawm tsis los lawm. Ab niam, koj mus xyuas mas zoo yog ntxawm tiag hos. Ces sib tham sib tham ces niag niam Txhoov laus mam khiav khiav tuaj txog ces tuaj ntsia tias yog ntxawm tiag. Ab me ntxhais, ua cas kuv ob tug me nyuam hais tias koj zoo nkaus li kuv tus me ntxawm no, ua cas kuv tuaj saib koj yog zoo nkaus kuv tus me ntxawm tiag, koj puas yog kuv tus me ntxawm? Ces ntxawm tias niam, yog kuv. Ces hu, niam Txhoov laus ces no quaj qawg ntxawm ces nthe tom zej zog ces lawv muab kauj vab muab nruas txo pov tseg tas sib tw dhia tuaj nrog sib quaj qawg ntxawm ces tuaj plhws plhws ntxawm tag ces muab kauj vab rov ris tag ces los coj ntxawm nkawd los ces los ua vaj ua tsev rau ntxawm thiab nraug ntsuag nkawd nyob ces nkawd